Кемден генә калмай хай был дөнья, яхшы, яманды ла ер ала. Таш каялар, мәрмәр һарайдан да кайсак түвәләстә ер кала. Көслөмөн тип шашынып кан койганда, яшь койганда бара бер ергә. Ер кендегемен тип лаф урганда, хыя бер сак шул ук тар гүргә. Тик яхшылык кала яхшылардан, йөрәктәрдә балкып, яктырып. Ямандардан кала яман ният, ирмен тигән иргә хәсият. Улым, тыңла, ихлас әйтү әйтәм. Һиңә минән һуңгы васыят. Ата васыятын изге һаклау, ирмен тигән иргә хәсият. Гомер кыска улым, мал, дан кылма, осһыҙ уңыштарға һөйөнмә. Ахмактар, яуыз, батырам тип соҡор ҡаҙыр, ә һин көйөнмә. Мең йәшәрҙәй булып тырышып эшлә, бер көн торам тип ҡыл яҡшылыҡ, ил күңелендә ҡалһын аманатың, таң сулпаны кеүек яҡтырып. Тыуған ерҙе ярат. Ул бит һинең йәшәү һуты биргән төйәгең. Тыуған илде һаҡла, үлгәндә лә үҙ ереңә ятһын һөйәгең. Сит ерҙәрҙә солтан булғансы һин олтан бул тип тыуған ереңдә, белмәй әйтмәгән ул ата-баба, кеше көслө тик үҙ илендә. Балаларҙы ҡаҡма, аталарҙы, әсәләрҙе яҡла, хөрмәтлә. Күкрәк һөтөн биреп ир еткергән әсәң лайыҡ оло хөрмәткә. Кеше йөҙө менән йөҙлө булма, кеше аҡылы менән көн итмә. Үҙеңсә бул, көнгә төнгә ҡарап, үҙ йөҙөңдө һис тә үҙгәртмә. Ҡылыҡ итмә көслө эргәһенән бүрек һалып бейеп үтергә. Көсһөҙ ҡаршыһында ғәйрәтләнеп, көслөмөн тип күҫәк күтәрмә. Хәйлә, мәкер, ялған, ғәйбәт, яла боҙоҡ күңелдәргә хас булыр. Ундайҙардан алыҫ булһаң ғына, йөҙөң яҡты, эшең хаҡ булыр. Һәр бер ялтыраған алтын булмай, бар тарафта түгел ҡибла. Аҫыл ынйылар бит бата сума диңгеҙ төпкөлөнән табыла. Тура ҡарап, үтә күреп атла. Ямандарға бирмә ҡулыңды. Изге ниәт ерҙә ятып ҡалмай, яҡшы дауам итер юлыңды.